Bismillahirrahmanirrahim. Nah, kula alhamdulillah sering surat-suratan mbek ulama-ulama sak donya. Nggih mboten krana gagah-gagahan, ben ngerti. Ya menyen niku tugas ulama ngerti ngeten-ngeten. Lan sampeyan di guru kula kudu syukur, kula cek waras cek konsultasi cek. Arep tak pikir nyen ilmu tenan. Kula ora roh dhuwit ora pati roh. Tak pikir mbok ben makmur ora pati roh. Aja sampe gede guru roe makmur ra makmur wae donya. Wah tak pikir tenan. Lah nek mau resiko jawabane yo. Oh, jenenge wis surup ya buka. Jenenge urung surup ya ora buka le. Enak kena wong ra mikir penak pokoke wis penak lah soe damai lah. Kena wong ra mikir penak. Tapi sekarang tuh nyata loh, kasus itu nyata. Orang yang terbang dari sekarang kan orang banyak umrah pas musim nopo? Ramadan kan? Itu kalau terbang dari Jakarta jam 1, terbang 10 jam di sana tetap belum maghrib. Padahal umpamane Jakarta 5 jam lagi maghrib. Berarti pasane pirang jam, rolas ditambah. Wah, 16 ya. Yo aku ati. Sampeyan aja takok lho, cara jenengan seputi kok senengane kok numpang liwat. Yo ora. Yo pikir dhewe. Senengane ora urun. Senengane ora urun. Maksudnya dijak mikir betapa abote dadi ulama maksudnya. Dijak mikir kok malah terus takok nampa mateng. Tapi kalau syukur alhamdulillah sekarang banyak ulama-ulama Indonesia sing ngajar di Belanda, ngajar di Kutub. Jadi saged konsultasi, saged tanya jawab. Paham ya, mulane urip kudu ruwan. Dadi ruwan iku nggih ben ngerti. Mulane Said Muhammad tuh nate teng New York. Nggih Said Muhammad sing terkenal. Itu ternyata arah New York dengan Ka'bah itu pas atas bawah, jadi 180 derajat. Jadi bumi kan bulat bola. Ada arah itu kan kalau rubuk atau nisfun. Nah itu pas. Misalnya Ka'bah di atas, Amerika pas di bawah. Atau Ka'bah di bawah, Amerika pas di atas. Lha iku salate madhep ngulon tangetan. Wis gak ono arah. Apa ngabrek misalnya. Bagi orang sing roh tenan nak bumi bulat bola itu kan ono masalah kan nak Ka'bah pas dhuwur kayak pas ngisor. Lho kan wis ora ono arah wetan kulon kan? Lah itu pernah dibicarakan oleh Said Muhammad zaman Sugeng. Milih madhep ngetan apa ngulon. Karena tidak ada arah kan dalam konteks segitu kan. Tidak ada arah. Dan saat ini jadi masalah. Lah anak ngoten niku udah anut konsensus. Nak adate ngulon yo ngulon kabeh, nak ngetan kabeh. Tapi yang jelas sudah tidak ada napa? Enggak ada arah. Padahal sekarang bumi bulat bola itu teori itu diyakini seluruh dunia. Nah, malahnya tenggene Cina itu pernah ono masjid salah kiblat itu 100%. Jadi misalnya neng provinsi King ini ono masjid salah 100%. Mestinya madhep ngulon madhep ngetan. Lah iku ono ulama sing gawe guyonan. Jangan-jangan yang bikin tuh ahli falak. Artinya nanti juga sampai. Tapi akhirnya dirubahno. Perkarane parah. Rubah itu parah. Jadi misalnya kayak Indonesia mau ngulon dia madhep napa? Ngetan. Ya nanti akhirnya sampai juga. Nah kalau gitu harus ngikuti fatwanya sahabat maru'ahul muslimuna hasanan fa wa intawahi hasanun. Jadi harus ikut konsensus. Kalau ndak bahaya. Makanya agama itu tidak boleh anut sain, hukum itu tidak boleh anut sain. Nah anut sain kan repot kok ceritanya Abu Nawas wah. Abu Nawas terkenal pinter neng kampung situ. Terkenal gedebusi wong, biasa bodoni wong, gak tahu konangan. Suatu saat di situ ada profesor astronomi, dia cerita tentang geografi, tentang bumi bulat bola, menarik. Akhirnya satu masyarakat itu tertarik, itu meninggalkan Abu Nawas. Dia nera paham falak, mau iso lucu tok. Walhasil di antara teori ini yang membuat orang lain terkesima itu bumi itu bulat bola. Jadi andaikan Anda jalan ke barat, terus nanti suatu saat sampai ke titik yang sama. Wah, eling-eling benar. Walhasil suatu saat si Profesor Falaku kemalingan. Kemalingan mlayu ngene mlayu ngulon. Njuk tulung Abu Nawas. Bedakno maling, lari kemana? Ke barat. Abu Nawas mlayu ngetan. Sudah aku bilangi, malingnya tuh lari ke barat kok kamu lari ke timur. Nanti ketemu juga. Mau kepinginnya aku mangkel sama profesor.
Ilmu kok rupete ngono. Karena dia mangkel ilmu kok rupete ngono. Lah coba bayangkan kalau misalnya kiblat kita pakai teori itu kan dalam konteks Indonesia kayak madhep ngulon mbek madhep ngetan kan sama. Wah iku kan ngrusak agama. Lagi pentingnya ilmu iku gak iso ngalahno hukum. Nggih ilmu ora iso ngalahno napa hukum. Kula bersaksi ning ngarepe Allah Subhanahu wa taala nak ilmu iku dienggo rusak agama. Tapi hukum tanpa ilmu ya goblok. Lha iku hebate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Suatu saat itu ada perzinaan sing jelas perzinaan. Jadi Hilal bin Umayyah wa fi riwayatin Uwaimir di bojo nakal. Ndekne roh tenan nak bojone dikeloni wong liya. Sing ngeloni jenenge Syarik bin Sahma. Iki kula terpaksa nyebut jenenge wong sekliwat ae. Ada ning hadis yang disebut, mari etika ilmu hadis harus sebut. Pokoknya tersangkane Syarik bin Sahma. Walhasil akhirnya Hilal matur ya Rasulullah bojo kula niku. Pertama dekne takoki ngongkon tiyang, ya Rasulullah bagaimana andekan ada seorang lelaki roh sing wedok dikeloni wong liya terus piye? Nabi pakai standar hukum, al-bayyinah wa illa khudda ala dzahri. Kamu harus pakai saksi, kalau ndak kamu tetap tak had qadzaf, nuduh orang zina. Ya Rasulullah ku nyata kok kan sempat bantah wonge. Ya Rasulullah kula ngundang papat sedeng bar. Padha wae ora ono seksine. Ya ora, pokoknya gak roh kabeh ya tak had. Ya sudah akhirnya keputusannya kalau enggak ada saksi 4 sing roh langsung enggak bisa diterima. Sudah. Wong iku mulai Nabi ne wong akeh ya. Nabi ne wong akeh ngendikan lucu. Sahabat-sahabat itu ngendikan ngene. Kula aja apal lafate, sebagian riwayat lafate ngeten. Iku kok delok anake wae. Ya saiki wis meneng ae jeng delok anake wae. Ingka nak halal ainen, nak mripate iku halal ainen. Pokoke mripate apik ganteng. Akhmasas sakon. Wentise ngene, sakon niku napa cara mriki? Garis niku nggih. Terus khot lajas sakon. Pokoknya Nabi ngendikan beberapa kriteria akhalal ainen. Terus beberapa ngendikan bokonge ngene. Sampai Nabi nyebut beberapa kriteria 3 jelas. Bentuke alis, bentuke bokong, bentuke sakon. Detail. Nak ngono tenan fawali Syarik bin Sahma, berarti anake demenane, anake pilih. Tapi nak ra ngono ya anake Hilal jadinya. Saya pernah ditanya ketika rame-ramenya dulu di Mahkamah Konstitusi, itu kan ada seorang pejabat itu terkenalnya punya will entah dineka entah enggak. Walhasil si pejabat tadi mati, terus willnya ini berhak waris apa enggak? Karena anaknya mirip si pejabat tadi. Nah, tapi keluarga pejabat ini tidak mau ngaku. Lah itu waris enggak gitu. Padahal bukti nikah enggak ada. Walhasil itu ramai di Jakarta. Akhirnya kiai-kiai Jakarta sebagian terprovokasi pakai DNA. Kalau terbukti ya waris, kalau enggak. Nah, itu menurut saya enggak bisa. Asal enggak ada bukti nikah tetap dia ada anak yang sah. Tapi Nabi enggak anti ilmu. Lha iku hebate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi hukum be ilmu iku benten. Kalau balen malih hukum be ilmu niku secara sains kalau bentuknya begitu, secara DNA begitu itu meyakinkan anaknya si A, tapi itu tidak bisa merubah hukum. Iku hebatnya Rasulullah, yang ngendikan hukum tapi yang ngendikan ilmu. Paham ya? Iku Rasulullah, yang ngendikan hukum, yang ngendikan apa? Ilmu. Tapi kita kan enggak secerdas Rasulullah, mulane ngendikan hukum saja. Misalnya sholat yo nganggo hukum, pokoke nek wong Indonesia kudu madhep ngulon. Titik. Lah nek nganggo ilmu, bedanya apa tuh madhep ngulon mbek ngetan? Nanti kan ke titik sama. Wah, yo kacau ora. Jadi hukum harus fauqal ilmi, hukum harus di atas napa? Ilmu. Mergo kena nuruti sains niku ora ono bari. Nggih, napa ora ono bari. Jadi iki pentinge ngaji, terus kowe aja geman muni sithik-sithik dalil qala Allahu taala wa fil hadis sahih. Masalah iku makna sing salah iku napa? Makna. Mulane wau terus akhire murite bareng muni. Pokoke cara aku ora mungkin, bareng muni cara aku iku langsung muni alhamdulillah perdebatan ini selesai. Jadi ternyata dekne mau bantah mergo gurune sithik-sithik qala Allahu taala. Lha wis mari murite ra trimo. Pangeran udah dicangking-cangking. Mulane kula nak jenengan
pokrol bodoni mboten kula lurusno sing kan ra wajib iman.